Jatmikchi ong·gen, District Council bon·jokode. Maiba dingtang agenda dongama ia District Council-ko bon·atna ia manderangni, ikoba sandinan nanggen. Angchi sing·atenga saoba saoba. Mimipa ia District Council-ko bon·atna bibionga nama Sixth Schedule-ko nimna. Maina indakgipa kattako sing·enga chimian aia. Mai jajrenganino. Ong·ja, ia District Council-ni gimin agan rikgipa manderang Panchayati Raj-ni maiba maiba form-rangkoha block-rangoba sualongana ingipako angna aganata. Mai dakgipa WhatsApp-o watatangna. Uni gimin sandina nangani bang·en dongenga. Sandina nangani bang·en dongenga. Indiba, an·ching da·o simsakna nangenga. Jekon an·ching nikaha, knaha, bebe ra·ani ja·mano, uiani ja·mano, ia manderang an·chingni District Council-ko ong·siatgipani uiani ja·mano, bisongni jako ia District Council-ko riktaina on·na ka·dongengama, bebe ra·engama, pangchakna, bebe ra·na man·kugenma? Anga indita bilsi minister ong·aha, Deputy Chief Minister ong·aha, Chief Minister-ba ong·aha. A·chik a·songni aro Meghalayani angni ka·sagimin manderangni nangnikako man·a dipat chu·soke on·na gita kam ka·aha. Aro ua kam ka·ani biterangko da·oba nangmitinko nikenga. Jagam bang·prek. A·chik jatko, jattangko, a·doktangko, chigatangko banoba togie ong·siaona anga dilangjokma na·simang sandinibo. Banoba basakoba cha·boke cha·ako knajokma. Angni chasongo ripengrang, government service ka·giparangna betonko changgni changgni revise ka·e on·a, arrear-rangko on·a. Da·o ia government arrear mangmangkoba on·na man·jaenga. 30% arrear basak chengoni da·onaba pending ong·e dongenga. Ian kakket ong·gija. Da·o ikoba aganode maidake nong arrear mangmangko on·na man·jongoni sing·enibo, Dr. Mukulni an·selan intainaba donga. Da·alo, bal boja chilna man·gijagipa mandeko, mon 2 chilna man·gijagipa mon 3 chilatode kangkare bigen. Uni gimin, ia District Council-ko chalaia aro jatna kakket ong·e, jatna kakket ong·e dangdike on·nagipa quality ia manderango dongja, ia party-ni leader-rango dongja. Uni gimin, gualeba jatna ka·sagiparang ia party-ni candidate-na punabe.